vademi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yo sannisinno varabodhimūle māraṃ sasenaṃ mahantiṃ vijayo sambodhimāgañciṃ va ānandañāṇo yo lokuttamo taṃ paṇamāmi buddhaṃ. Aṭṭhaṅgiko ariyapatho janānaṃ mokkhappavesāya ujū gamako santikaro pariññāniko taṃ paṇamāmi dhammaṃ. Saṅgho visuddho varadakkhiṇeyyo santindriyo sabbamalappahīno guṇehi nekehi samitipato anāsavo taṃ paṇamāmi saṅghaṃ. Yo so bhagavā พระเป็นเจ้าเลิศองค์ใด นั่งอยู่หั้น ปรับประแนงเจิง ยินสมเปิงเหนือเส้นแก้ว ผ่าแผ่แล้วหมู่มาเล โอกาเสสูงวิโรจน์ 600 โยชน์ทั่วแดนดิน มารวิชโย ตนทะลัดทะลองส่องแจ้ง มัคคายาเน ในโลเกบ่มีใครใดอาจจักมาปูนปาน ฝูงหมู่มารบ่มาใกล้ได้ ผู้ข้าทั้งหลายนบน้อมไหว้ขาบวันตา Svākkhāto bhagavatā dhammo dhammaṃ varatthaddharo สะอาดอนุราณ มีมรรคผละนิพพานเป็นที่แล้วเสวย สรี Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho สังฆธรรมใหญ่เยที่ชมเชย แปดองค์ข้าเลยฉแลมเป็นลูกเต้า Jinānaṃ siridhiti ถึงโดยเนสติ saṅghagaṇānaṃ เหตุนั้นนาเลยศรัทธาผู้ข้าทั้งหลาย ไหว้นบคบย้ำบ่สลังสังกา ไตรรัตนาอนุราณโสดบำบัดโทษเดรปาน สรีสัมปติวิธาน ขอสุขได้ดังใจจงนั้นจุงจักมีเที่ยงแท้ดีนี้ Sādhu okāsa bhante. ข้าแด่พระแก้วเจ้าทั้งห้าจำพวกในทีฆากาละบัดนี้ สมณศรัทธาและมูลศรัทธาทั้งหลายได้มาประพฤติวัตรปฏิบัติธรรมบำเพ็ญกรรมฐานเสี้ยงสี่คืนบัวละมวล บัดนี้จะขอกราบแก้วอำลาคืนสู่ยังวัดวาอารามไผ่มันวาสันนี้แท้ดีดี ยามเมื่อได้ปฏิบัติธรรมกรรมฐาน ได้ประมาทะพระแก้วเจ้าทั้งห้าจำพวกโดยกายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม ฮู้แจ้งที่ได้กระทำ ฮู้แจ้งที่ได้กระทำ มันเป็นประมาทกรรมทั้งมวล บัดนี้สมณศรัทธา มูลศรัทธาผู้ข้าทั้งหลายก็หามายังข้าวตอกดอกไม้ลำเตียนมาสุมาคารวะยังพระแก้วเจ้าทั้งห้าจำพวก และพระแก้วเจ้าทั้งสามประการ กุศลบุญเวสสันตรราศีอันนี้นาน สมณศรัทธาและมูลศรัทธาผู้ข้าทั้งหลายได้กระทำแล้วมีมากน้อยโดยประการฉันใดดังอั้นก็ดี ก็ขอถวายเถิงแก่เทวบุตรเทวดา รักษายังกายะอินทรีย์ตนตัวแห่งสมณศรัทธาผู้ข้าทั้งหลาย มูลศรัทธาผู้ข้าทั้งหลาย ตนไปก่อนหน้าตามหลัง ปางซ้ายไปขวา ว่าสันนั้นแต๊ดีหลี ตลอดเถิงเตวบุตรเตวดา รักษายังวัดวาอารามเสียงจุติ อันรักษาวัดใหม่มงคลชัยห้วยบอนตี้นี่เป๋นเก๊าเป๋นประธาน ขอสุมาคารวะและนา อุทิศส่วนบุญนา แผ่ผายบุญเถิงแก่เตวบุตรเตวดา แม่นางธรณีเจ้าตี้เจ้าแดน ตลอดเถิงสรรพวิญญาณตังหลาย อันได้ปากั๋นมากึ๊ดล้ำต๋ามสร้างวัดวาอารามตี้นี่ อันมีดวงวิญญาณของครูบาอินตาคันธโก และตุ๊ลุงรวยเป๋นต้นเป๋นประธาน ตลอดเถิงดวงวิญญาณของอาจ๋ารย์แก่วัดเลขวัดล่ามวัดหัวหน้าหมวด และมูลศรัทธาผู้เป๋นตี๋นจองฮองวัดได้ก้ำจูโจตกะศาสนาพัฒนา วัดวาอารามเมืองกาญจน์กุงรุ่งเรืองเป๋นลำดับมา ได้จุติต๋ายไปสู่โลกปายหน้า หลอนว่าดวงวิญญาณตังหลายได้ไปสล่ำคำกาอยู่ตี้ไก๋ตี้ไก๋ตี้ใดตี้นึ่ง ดังอั้นก็ดี ก็ขอเตจะบุญกุศล อันสมณะศรัทธาผู้ข้าตังหลายได้กระตำในทีฆากาละบัดนี้ จุ่งเมื่อตั้งไว้ส่องหน้ากองต๋า หื้อได้ฉันได้กิ๋นได้บริโภค หื้อได้ป๊นเสียยังตี้ยาก หื้อได้พรากเสียยังตี้ผาน หื้อได้สุขสำราญ เหมือนดังใจ๋มักใฝ่จุอัน อันนั้นจุ่งจักมีเตี้ยงแต๊ดีหลี บัดนี้ผู้ข้าตังหลาย จักได้โป่งยังวัตรปฏิบัติตังหลาย ว่าสันนั้นแต๊ดีหลี โยคาวจราปัณฑิตานักปราชญ์เจ้าตังหลาย อันเกิดแล้วเป๋นมาได้กระตำมังคลกรรมสุมาคารวะ ยังพระแก้วเจ้าตังห้าจ๋ำปวก ได้เสวยยังอานิสังสะเวสสันตรราศีมากน้อย โดยประก๋านฉันใดดังอั้นก็ดี ก็ขอหื้อ สมณะศรัทธาและมูลศรัทธาผู้ข้าตังหลายได้เสวยยังอานิสังสะเวสสันตรราศีเสมอดังโยคาวจราปัณฑิตานักปราชญ์เจ้าอันเกิดแล้วเป๋นมาปางก่อนนั้นจุ่งจักมีเตี้ยงแต๊ดีหลี Namāmi buddhaṃ guṇasāgarantaṃ, namāmi dhammaṃ munirājadesitaṃ, namāmi saṅghaṃ munirājasāvakaṃ, namāmi kammaṭṭhānaṃ nibbānāgamuppāyaṃ, namāmi kammaṭṭhānadāyakācariyasaṅkhātesu pañcasu ratanattayesu atīte vā paccuppanne vā āvi vā yadi vā raho vā kāyena vā vācāya vā manasā vā pamādaṃ vā kāsi mahādiṭṭhā yathādhammaṃ paṭikaroma. Tesaṃ no bhante buddhādiratanapañcakaṃ anukampaṃ upādāya accayaṃ accayato paṭiggaṇhātu khamantu āyatiṃ saṃvarissāmi. Na punevaṃ paṭikarissāma. Buddhapūjā mahātejā dhammapūjā mahāpaññā saṅghapūjā mahālābhā. Pūjārahe pūjāyato niyakutto bhayena saṅghātuṃ ime tamapi kenaci iminā agidhuppapupphalājā pūjāgaravakammena metteyyo devapūjito saṃsarantopi apāyena gamāmihaṃ nibbānapaccayo hontu no niccaṃ nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. บทว่านะโมด้วยกันเด้อ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Atirekalābhaṃ. Atirekalābhaṃ. Paṭikkhippāmi. Paṭikkhippāmi. Piṇḍapātikaṅkhaṃ. Piṇḍapātikaṅkhaṃ. Paccudārāmi. Paccudārāmi. Lolupacāraṃ. Lolupacāraṃ. Paṭikkhippāmi. Paṭikkhippāmi. Sapatāna. Sapatāna. Cārikaṅkhaṃ. Cārikaṅkhaṃ. Paccudārāmi. Paccudārāmi. Nānāsana. ānāsana bhojanaṃ bhojanaṃ paṭikkhippāmi paṭikkhippāmi. Ekāsanikaṅkhaṃ ekāsanikaṅkhaṃ paccudharāmi paccudharāmi. Senāsana senāsana loḷupaṃ loḷupaṃ paṭikkhippāmi paṭikkhippāmi. Yathāsantatigaṅkhaṃ yathāsantatigaṅkhaṃ rukkhamūlikaṅkhaṃ rukkhamūlikaṅkhaṃ paccudharāmi paccudharāmi. Vattaṃ vattaṃ paṭikkhippāmi paṭikkhippāmi. Vattaṃ vattaṃ paccudharāmi paccudharāmi. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Namo arahato sammāsambuddhassa mahesino. Namo uttamadhammassa svākkhātasseva tenidha. Namo mahāsaṅghassāpi visuddhasīladiṭṭhino. Namo omātyāraddhassa ratanattayassa sādhukaṃ. Namo omakātītassa tassa vatthuttayassapi. Namokārappabhāvena vigacchantu upaddavā. Namokārānubhāvena suvatthi hotu sabbadā. Namokārassa tejena vidhimhi homi tejavā. Sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavantu sabbadā. Sāsanaṃ lokañca devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivārehi attano. Anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā caṇḍahatthi-assa-miga-goṇa-kukkura-ahi-vicchika-maṇisappa-dīpi-acchattara-sukkara-mahiṃsa-yakkha-rakkhasādīhi nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo dasa upapāramiyo dasa paramatthapāramiyo pañca mahāpariccāge tisso cariyā pacchimabbhave gabbhāvakkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ nava lokuttaradhammeti sabbepime buddhaguṇe āvajjitvā Vesālī tīsu pākārantaresu. parittaṃ karonto āyasmā Ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca Vesāliyaṃ pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā pūjā ca pūjanīyānaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā attasammāpaṇidhi ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito subhāsitā ca yā vācā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Mātāpitu upaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho anākulā ca kammantā maṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho anavajjāni kammāni etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo appamādo ca dhammesu etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā kālena dhammassavanaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ kālena dhammasākacchā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ nibbānasacchikiriyā ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati asokaṃ virajaṃ khemaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā sabbattha sotthiṃ gacchanti taṃ tesaṃ maṅgalamuttamanti. Mahāmaṅgalasuttaṃ. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito na tena dhammena samatthi kiñci idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññamāhu samādhinā tena samo na vijjati idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ paṇḍitānaṃ cattāri etāni yugāni honti te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā etesu dinnāni mahapphalāni idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena nikkāmino gotamasāsanamhi te pattipattā amataṃ vigayha laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ virattacittāyatike bhavasmiṃ te khīṇabījā aviruḷhichandā. bhante dhīrā yathāyaṃ padīpo idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Karaṇīyamettaṃsuttaṃ. Appamāṇo buddho appamāṇo dhammo appamāṇo saṅgho pamāṇavantāni sirīsāni ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā katā me parittā paṭikkamantu bhūtāni sohaṃ bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Evaṃ buddhaṃ sarantānaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so na hessatīti. Sadā sukhena rakkhantu buddhā santikarā tuvaṭaṃ rakkhantu santo sabbabhayena ca sabbarogavinimutto sabbasantāpavajjito sabbaveramatikkanto nibbuto ca tuvaṃ bhava. Sabbītiyo vivajjantu sabbarogo vinassatu mā te bhavatvantarāyo sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Bāhuṃ sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ dānādidhammavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ khantīsudantavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ mettambusekavidhinā jitavā munindo tantejasā tejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe santena somavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ paññāpadīpajalito jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ puttena therabhujagena damāpayanto iddhūpadesavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo tante bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā yo vācano dinadine sarate matandī hitvānanekavividhāni cupaddavāni mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ āhuneyyaṃ āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā parittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā parittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā parittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Atthi uṇhassa vijayo dhammo loke anuttaro sabbasattahitatthāya taṃ tvaṃ gaṇhāhi devate. Parivajjo rājadaṇḍe amanussehi pāvake byagghe nāge vise bhūte akālamaraṇena ca sabbasmā maraṇā mutto ṭhapetvā kālamāritaṃ tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Suddhasīlaṃ samādāya dhammaṃ sucaritaṃ care tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Likkhitaṃ cintitaṃ pūjaṃ dhāraṇaṃ vācanaṃ garuṃ parittaṃ desanaṃ sutvā tassa āyu pavaḍḍhatīti. Indajātā devajātā brahmajātā brahmajātā isijātā mahāisijātā munijātā mahāmunijātā purisajātā mahāpurisajātā cakkavattijātā mahācakkavattijātā buddhajātā paccekabuddhajātā arahantajātā sabbasiddhivijjādharānaṃ jātā sabbalokācariyānaṃ jātā sabbalokādhipatiñāṇaṃ jātā etena saccavajjena tuyhaṃ suvatthi hotu tuyhaṃ svāhāya. Namo buddhassa, namo dhammassa, saṅghassa, seyyathīdaṃ huru huru svāhāya. Siridhitimatitejojayasiddhimahiddhimahāguṇāparimitapuññādhikārassa sabbantarāyanivāraṇasamatthassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa dvattiṃsamahāpurisalakkhaṇānubhāvena asītyānubyañjanānubhāvena aṭṭhuttarasatamaṅgalānubhāvena chabbaṇṇaraṃsiyānubhāvena ketumālānubhāvena dasapāramitānubhāvena dasaupapāramitānubhāvena dasaparamatthapāramitānubhāvena sīlasamādhipaññānubhāvena buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena tejānubhāvena iddhānubhāvena balānubhāvena ñeyyadhammānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena navalokuttaradhammānubhāvena maggānubhāvena aṭṭhasamāpattiyānubhāvena chaḷabhiññānubhāvena catusaccañāṇānubhāvena dasabalañāṇānubhāvena sabbaññutañāṇānubhāvena mettākaruṇāmuditāupekkhānubhāvena sabbaparittānubhāvena ratanattayasaraṇānubhāvena Dutiyaṃ sabbarogasokupaddavā dukkhadomanassupāyāsā vinassantu, sabbaantarāyāpi vinassantu, sabbasaṅkappā tuyhaṃ samijjhantu, dīghāyutā hotu satavassajīvena samaṅgiko hotu sabbadā. Ākāsapabbatavanabhūmigaṅgāmahāsamuddā ārakkhakā devatā sadā tumhe anurakkhantu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sukho buddhānaṃ uppādo, sukhā saddhammadesanā, sukhā saṅghassa sāmaggī, samaggānaṃ tapo sukho. Khattiyo seṭṭho janetasmiṃ ye gottapaṭisārino, vijjācaraṇasampanno so sesso devamānuse. Divā tapati ādicco, rattimābhāti candimā, sannaddho khattiyo tapati, jhāyī tapati brāhmaṇo, atha sabbamahorattaṃ buddho tapati tejasā. Ārogyamaparamā lābhā, santuṭṭhiparamaṃ dhanaṃ, vissāsaparamā ñāti, nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. นิมนต์ทุกท่านทำสมาธินะครับ Idaṃ bhāvanākammaṃ nibbānapaccayo niccaṃ. Yaṃ kiñci kusalaṃ kattabbaṃ kammaṃ sabbehi katehi kataṃ puññaṃ no anumodantu suṇantu bhonto ye devā asmiṃ ṭhāne adhigatā dīghāyukā sadā hontu sabbasattānaṃ sukhī attānaṃ pariharantu. Mātā pitā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe ñātakā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe aññātakā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe pisā sabbe yakkhā sabbe petā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe nakkhattā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe devā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe ācariyupajjhāyā sukhitā dukkhā pamuñcantu. Sabbasampattīnaṃ samijjhantu vo. Vandāmi buddhaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi dhammaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi saṅghaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi guru upajjhāyācariye sabbaṃ me dosaṃ khamatha bhante. Vandāmi kammaṭṭhānaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi ārāme baddhasīmāyaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitā sarīradhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā nāgaloke devaloke brahmaloke jambudīpe laṅkādīpe sarīradhātuyo kesadhātuyo arahantadhātuyo cetiyaṃ gandhakuṭiṃ caturāsītisahasse dhammakkhandhe sabbesaṃ pādacetiyaṃ ahaṃ vandāmi sabbaso. Vandāmi bhante sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu sādhu anumodāmi. Āyu vaṇṇo pa sādhu. เจ้า ฟังธรรมะอยู่บ่ค่ะ เออ ดี ดีล่ะ เออ หันตัวจริงเดี๋ยวนี้เนาะ ชอบฟังอันคดีโลกคดีธรรม โอ้ ดีกะ คดีโลกคดีธรรม ฟังบางครั้งเขาก็รู้สึกสะเทือนใจจ้ะ ใช่ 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 สะเทือนใจเนี่ย เจ้าแม่ คนยุคใหม่เขาจะเนี่ยจะได้บ่ ใช่ เนาะ ปวดหัวกับเต้นหัวกับเจ้า เจ้าแม่ เปียะ ตัวนะ มากลางให้ว่ะ เออ เออ ลงรูป เออ มา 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 เดี๋ยวให้แล้ว เดี๋ยวให้ทั้งสองคนครับ มาให้สองคนดีกว่านะ มาอีกก็ขยับมา ช่างภาพต้องบอกเลยอะ ดูสายสองคน ฮะ ไหนอ่ะ ขึ้นมา ขึ้นได้เหรอ ผมว่าแล้ว ผมว่า เออ นี่เที่ยวแล้วครับอีกอ่ะ นี่อย่างเดียวกันแล้ว ติ๊บ นี่เสียเร็ว ทายอย่างเดียว มันส่งไป เที่ยงเหรอ ได้ยังครับ หนึ่ง สอง ขอบคุณเนอะ เทวดา ขอบคุณคอยนะ ครูบาน้อยเข้าหัว หัวไทย อาจารย์ไทย ครูบาน้อยเข้าหัวไทย เอาตุ้ยอุ้มก็ได้หรอก เหมือนกันนะ ยังพวกเขาลูกเลย เขาอุ้มกี่แก้วอ่ะ หนึ่ง สอง ไก่ด้วยเนาะ ได้ละ ขยายได้ก่อน แต่ง แต่งไก่ แต่งให้สวย แต่งให้สวย โอ้ย หันกำ หันกำ เก้าก่อน เก้าก่อน ปั๊บ ปั๊บ บน บนลงมาแน่เนาะ แต่งไว้หน่อย หนึ่ง สอง สาม เรียบร้อย เจอกันใหม่ ชาติต้องการเนี่ย